Lero Panyasa Voice Box Richard Mwemwepo akuyamba audio yawo ndi mawu amene adalankhula olemekezeka mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Elson Bakili Muluzi aka Acheya. Acheya adalankhulapo mawu kuna kuti ayi pandale palibe udani otheratu. Mu Chingerezi, there are no permanent enemies in politics. Koma zachisoni masiku ano zikuoneka kuti ifeyo anthu amalawi makamaka pa nkhani za ndalezi tikuoneka kuti ayi timafuna kuti tidzilankhula zinthu kapena kumapanga zinthu zimene zidzipititsa patsogolo udani malo moti tidzilankhula mfundo zopititsa dziko lino patsogolo. Kumenekotu ndikulingalira kwa Richard Mwemwepo kuti achonda amalawi makamaka ife andale komanso omenyera maufulu tiyeni tizibwera pa ground ndikumawuza anthu mfundo zomanga dziko osati mfundo zopasula dziko la Malawi. Ndikhale limodzi pano Panyasa Voice Box kuti ndivoti Richard Mwemwepo akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza chonde musayiwale kutuza maganizo anu in the comment section below pano Panyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji amalawi nonse pena kulikonse kumene muli lero pa 5 of March 2025 bwalo ili la The Unified Mtokoto muli ndine Richard Chimwemwe Mphepo. Ndifuna ndikupatseni moni amalawi kuna kulikonse kumene muli mzigawo zathu zonse, chigawo cha kumpoto, chigawo cha pakati, chigawo cha kumawa, komanso chigawo cha kumwera. Zigawo zimenezi ndi zimene zikuonetsa kuna kuti zikupanga Malawi kukhala wothekera. Zigawo zake ndi zimene zizi. Chifukwa chake mawa wa lero ndafuna kunati ndikupatseni moni. Pa uthenga umene lero ndikufuna ndikuyankhuleni okondedwa omvera amalawi pa chiphunzitso chathu kuthandizira kunati anthu tikhale ndi maganizo abwino, critical thinking. Ndatchula mutu wanga wa lero kunena kuti tilankhule molikonda dziko la Malawi osati kugawanisa amalawi. Potaya zakale by RC Mphepo. Tikulimbikisa zimene zizi nthawi zambiri. Koma wena chifukwa chani tikuwalimbikira mawawa, ena akuonabe kunati ntchito imene tikugwira si ntchito yabwino, koma anthu akutikondabe kuti tiye tigwireni ntchitoyi. Malawi akufunikira mtendere. Malawi ali ndi anthu achikulire amene zinthu zitati zivute nimene ena fe timalimbikitsira zikuoneka kunati zinthu sizingayende, koma akuluakulu akulimbikisa mtendere mdziko lino la Malawi. Ndiyankhule mawu awa amene Acheya anayankhulapo ndimanena kuti tisamayiwale zakale pena tizithanso kubwerera mbuyo ndi kugwiritsa ntchito mawu a munthu wamkulu. Pandale palibe udani otheratu. Acheya ndithu adatiyankhula mawu amene wawa amaoneka ngati ndi mawu opanda pake. Ndiye ndikufuna ndikubwezeni mbuyo pang'ono amalawi. Mawu amene amayankhula Acheya dziko lonse la Malawi lidamva. Mawuwa amati chani? Adasimikizira mtundu wonse wa Malawi titachoka mu ulamuliro wa Malawi Congress Party kunena kuti Malawi Congress Party izalowa mboma. Ndipo Malawi Congress Party ikazalowa mboma ndizapangidwe zanti. Ndipo Malawi Congress Party sangapange nayo mgwirizano. Ife amalawi tinaona mu 2009 Dr. Bakili Muluzi atapanga alliance ndi Malawi Congress Party. Ndipo atapanga alliance ndi Malawi Congress Party, chimene chidachitika ndi chani? Adafotokoza poyera kunena kuti palibe udani in politics. Udani wa mu politics umakhala nthawi yokhayo ya campaign. Ndimafuna ndibwerekere mawu amenewo, si mawu olakwika yayi. Muli phunziro lina limene tikufuna titengemo. Phunziro ndilonena kuti panopa tapanga maudani ochuluka kwambiri ife akumwera, ife akummawa. Tapanga maudani ochuluka kwambiri ndi Democratic Progressive Party. A Democratic Progressive Party apanga udani ochuluka kwambiri ndi UTM. A Democratic Progressive Party apanga udani ochuluka kwambiri ndi UDF. Koma mukati muyang'ane mawawa ndi mabwereza. Mukati muyang'ane amene timakhala ndi mikwiyo koposa ndife ma members otsatira osati atsogoleri, koma ife ma members otsatira. Tikakhala masamba anchezowa ndikumayang'ana ma conversation uyotha kuyamba 6 o'clock mpaka na 10, 11 to 12, koma anthu akungosinthana zichewa. Kusinthana zichewa ndikumadera nkhawa
kunati where is democracy imene Dr. Bakiri Muzi adafuna kuti anthu tikhale nayo. Yes, zolakwika zitha kukhalapo, koma pofuna kukonza zolakwika tiziona zolakwika za chipani icho tisiya zathu zimene ife tinali nazo. Nde wina akabwerana kuti tizike pambalambanda zimene zichazo kuti tizike pambalambanda, muzamona ngati munthuyo si ofunikira, munthuyo si wa UDF, munthuyo si wa DPP, munthuyo si wa UTM. Chifukwa chani? Members tasankha kumugawa Malawiyu kunena kuti Amalawi azisatira zimene tikunenazo kuti awa ndi oyipa. Generally in politics everybody has to know politics is a dirty game. Mawu amene amabwera nati politics is a dirty game sanangobwera. Mawu amene wawa sanangobwera ayi. Mawuwa anabwera chifukwa inati akuluakuluwo adaona kuti ndale nthawi zina okhaokha atha kutukwanizana, okhaokha atha kunyozana, koma kumapeto kwake amabwereranso. Ena kuphana kumene, koma kumapeto kwake amabwereranso pa ground ndikuyambanso kugwira ntchito limodzi. Nchifukwa chake ife osatira zipani takangalika kwambiri kuzuzula Atupere Muzi. Atupere Muzi ukuoneka kunena kuti iweyo ukupita ku Malawi Congress Party mauti mwakuti. So what ife kuwapanga chisankho akupita kumene kuchako pali ubwino umene auona kumene kuku, koma ife tingochenjeza kuwachenjeza Atupere Muzi kuna kuti okay, this is ABCD imene Malawi Congress Party yakhala kuchita nziko muno. Pambali papa mene popata dusa zaka 26 ili kunja kwa boma nimaoneka kuti yasintha kumapita kwa moto kumangochi kumakapepesa ndikumana ati MCPE ndiyo sogozedwa ndi mbusa, MCPE ndi ina iyi ndiyo sintha ya democracy. Mwaona zimene zachitika within 4 years yatibwezetsaso maganizo komwe kuja nde ingwathandizana right on abo Atupere Muzi kunati guys this is the way to go. Atsogoleri athu tiuzeni mutiunikire. Full stop. Panopa woipa woposa amene tingamamona is Malawi Congress Party, not DPP. Woipa woposa is not UTM, it is Malawi Congress Party. And cholinga chathu khumbo lathu panopa wina afune asafune ndikungochosapo Malawi Congress Party izipita tuone zina. Mwina muthakumana abwa kunati zimene zizi mukuzikamba chifukwa chani. Tikukamba izizi nthawi ino ya mmawa chifukwa chonena kuti even ma demonstrators amene dzulo amayenera kukapanga zionisero mulilongwe athiridwa usi okhesa misozi amene amathira zimene ziwani ndani. Anyamata onena kuti si MDF, anyamata onena kuti si apolisi, koma zinthuzi zikutani zikukambidwa. So mupeza kunena kuti tikamalongosola zimenezi anthu tikulimbana ndi anthu ena amene tokha tinafika paja ponena kuti yayi awawa ndi osalakwika tinaliwola kwika ndife. Thank you. Tikukamba zimenezi ndicho cholinga chofuna kupitiriza kuphunzisana. Cholinga chofuna kupitiriza kuphunzisana. Ifangati tikufuna kuti zisankho ziyende bwino. Choyambirira mitu yathu ikayambe kuyenda bwino. Mitu yathu ngati siyamba kuyenda bwino, zisankho siziyenda bwino. Chifukwa ife ndamene tikugawa voti ya Atupereyo, ife ndamene tikugawa voti ya DPP yo, ife ndamene tikugawa voti ya UTM yo, ife ndamene tikugawa voti ya Ford. Ndifuna ndithokoze kwambiri chifukwa ngati kuli chipani chimeneno anthu ake they are well civilized. Sorry to say that. Komano toka atitsogoleri mukamvesera audio iyi mugwirizana nane kotheratu it is Ford. Sinapezepo Ford akupanga castigate wa DPP kapena kupanga castigate wa UDF kupanga castigate wa UTM. Angoyenda pa ground ndikumangwauza Amalawi zimene zili zoyenerazo. Then ndikulimbikitsa kunena kuti ndalezi tikazitenga chonchi kapena maforamu mutikamayankhulana moteremu ndikuona ngati sizikupereka ulemu. Okay, ndidapanga chisankho chofuna kuziwisa osati kukusankhirani mtsogoleri koma kukudziwisani kuti atsogoleri ndi ndani, and that is why ndimapanga mention zina la Atupere Muzi. Inu ngati mukuona kuti Atupere Muzi si mtsogoleri wabwino kumbali yanu chifukwa munapanga chiganizo, munapanga chisankho, musabwere pano mudzina la activism ndikukathana ndi Richard Mphepo. That is wrong. Kama jambula ma video yanu kama matani ndikumakalimbana ndi anzanu anthuto amakudziwaniso njira zosiyana-siyana. And one of the thing imene yaononga kwambiri activism pa Malawi pano ndi activism yofuna kunati ine ndikhalepo yambirira ndi imene yaonongatu. Ndi anthu tili ndi ma style osiyana-siyana amene tingaperekere mauthenga. Please stop castigating your friends on activism mcholinga chonati mupange maina. Mulipo, I don't want to mention names.
mumaona kunati ndikalimbana ndi uyu tiyetchule mayina kapena amva yekha koma akunena zakuti imene ni njira yabwino. Ineyo what I'm trying to show you Malawians, chimene ndikutanthauza kapenano kufuna kukuonetserani inuyo Amalawi ndikukuonetserani utsogoleri. Utsogoleri ndi uti utsogoleriwo alumikizane apange chinthu chimodzi chimene chithandize Amalawi osati kuthandiza zipani zathu, kuthandiza ifeyo moyo wathu. After all timapanga promote mbava kuzika mboma chifukwa cha mmene ife timayankhulira, and that is why ndimakuwuza nula kuti atupere is a leader, atupere ni mtsogoleri. Chifukwa chani? Utsogoleriwo wauonetsa ali kunja kwa boma, utsogoleri wauonetsa akuthandizira boma. So ndikapanga zimenezo mukubwera ndi mauthenga anu, wina wake akuyankhulira UDF, wina wake akuyankhulira DPP, mwina siti kuamvesa musazayankhulenso, mupereka confusion. Why can't you just choose nanunso mukhale ma activist? Chifukwa ntati ndikuze kuchokera 2019 kufika mu 2020 timaona ma activist ochepa, tinalipo ochepa kwambiri, koma kuchokera mu 2021 kufika 2024 2025 kwatuluka ma comrades. So ma comrades iwa akuyankhula almost daily, they are the daily speakers. Komano utenga umene tikutenga kwapasa Amalawi ndi utani, castigating each other. Wa UDF anyoze wa DPP, wa DPP anyoze wa UDF, wa UTM anyoze wa DPP, wa DPP anyoze wa UTM. Koma anthu tonsefe tili kuti tili kunja kwa boma, tikuzitchula kuti ndife chani a opposition. It's quite unfortunate. Ndi malingalira kunati kodi ganizo limene Right Honorable Dr. Bakili Muluzi anali naye pobweretsa matipate nziko muno, nkhani yake inali imeneyi. And that is why ndikumapempha pafupi kuti acheya anayenera ayankhule ku mtundu wa Malawi, acheya ayankhule ku chipani cha UDF ndi mamembers onse a UDF kunati cholinga chawo popanga United Democratic Front ndi chani, is to liberate Malawians. DPP nanunso potuluka kuja ndikubweretsa Democratic Progressive Party, cholinga chanu ndi chani, ndikupitiriza zintchito zimene munazisiya ku UDF kuti zitukuko zipitilirebe. Okay? UTM United Transformation Movement amene simunaloweso mboma mudakali kunja kumapano mwakangalika ndi kukangana, zolinga zanu azitsogolera tatulukani mupereke masomphenya kwa Amalawi kuti muchose mchitidwe wotukwanizana tokha chifukwa chonati ine ndi UDF awa ndi DPP. Ndiye tikumakhala ni maululu amene maululuwo enu akenso amadziwa koma amatha kuona kuti no ululu olo ndikugwiritsa ntchito choka apa kupita apa, koma ife chimene tungofuna tipange njonati tisinthe ziko muno. What we are fighting for is a change. Amalawi chimene tikulimbana nacho nziko muno is to fight for a change. Nchifukwa chake ni makhala omasuka kutchulanso zina Ronald Right Honorable Dr. Ben Longwe ayenda mene ayendera muja Malawi mkudziwa zosafunanso kufotokoza, koma kwa munthu wanzeru pamene tafika apa sitingamanene kuti alongwe mwakuti inyo tamvani uthenga umene Charles Ben Longwe akukuuzani. Ndi wabwinonso wabwino, uli kuthekera kosintha zinthu ulibe kuthekera, zimene zonse zimene tiziyang'ana, komano anthu fe timasankha focusing za past ya munthu. Yes, tikuyenera tiyang'ane za past ya munthu, koma this time around zimene akuyankhulazo akuyankhula chifukwa chiyani? Ndimawathokoza Ben Longwe chifukwa anabwera kupepesa akuchokera ku HRDC kumayambiriro komwe ndikuona mmene dziko li pamene aliyika nkuyamba kugwira ntchito ku HRA. Achoka kumene kuja abwera ku restorative chan justice uku, human rights restorative justice, apanga zimene zija ndikubwerako nkhani zonse zambirati muziyang'ane mpaka na lero lino tikufunabe justice ipangidwe restore makoti mwathu, kumene bambo Alexis Kamangira akukamba nyasi zimene zili ku makoti, nyasi zimene zili ku ACB, nyasi zimene zili na ministerial position, nyasi zimene zikupezeka pa leadership mziko muno. Tikufunabe zimene za akambe kuti tikonze, we should bring sanity mziko mwathu muno. So ngati abwerera ndikuona kuti no, mene ndinali nanu limodzi pamene sinimakusutsani zinthu zinali bwino simafuna kundimanga, koma pano pamene ndabwera kukuuzani chilungamo mundipeza ndipo anapereka tanthauzo la dictatorship. Zimene tinayenera timvesese kuti akuyankhula izi chifukwa chani. Sikufuna kukusokonezani mitu, ngati Malawi mitu yathu idasokonekera kale, chimene chidatisokoneza ndi zolandira.
tivomereze zimenezo. Nchifukwa chake lero akwayunkwayiwa akutipangisa kunati tizionanso ma activist ngati anthu ameneno akuyankhula ifata alandira kanthu. Koma tikufunsani chokera 2019 kufika lero chimene tinalandirapo ndi chani? Apart from inuyo Amalawi kumatipasa tinali kwakuti tinakalandira zakuti, tinali kwakuti tinakalandira zakuti. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kunati tikukanika kukhala ndi tanthauzo limene Dr. Bakili Muluzi amafuna kuti Amalawi ife tikhale. Ndiye tikufuna tizilipangisa tanthauzo limene licha lioneke ngati loonongeka anabweresadi nkhondo mdziko muno. Zikwanje ndinanena ine pano sizidayambe ndi chipani cha DPP. Zikwanje zidayambe zipani zonse zimene zikubwera mdziko munomo ndi za zikwanje. Chifukwa chani? Tinatayirira ndikumaona ngati mchitidwewo ndi mchitidwe wabwino. Ndinakupasa nibonikitsanzo kuti even ku UDF nthawi imene idawina chisankho UDF phungu wake sinimutchula pano kwathu kubalaka. Anyamata ameneno amaoneka ndi azitho kumaika malodi broko pa ulongwe kumatani siku imene adawina phungu wawo anyamata amene adachita ngozi atalandira ndalama za kampeni. Amatana amatenga zikwanje lodi broko migolo ni makasu. Ndi tinganene kuti zimezi zidayamba ndi a DPP. Is a continuation pa khalidwe limene talephera atsogoleri kulizuzula. Khalidwelo tikuyenera tilizuzule. And that is why tikukuzani kunati gulu lina lachinadala kadula, gulu lachinamunu la munchesi, dzulo anavekedwa ma uniform a MDF. Ma uniform aku Malawi Police. Ndi anthu amene ananyamula zikwanje mtawuni muja. Polisi ikuyang'anira. Kakhalidwe kamene katikukazala. Ine ndimangofuna kuyima pa chilungamo. Ndiye tikanena zimenezozo timafotokozera kwa atsogoleri. Right Honorable Tupere Muluzi mukuziona izi. Ino a Professor Peter Mutharika mukuziona izi. Ino a UTM mukuziona izi. Anyamatano akazakula mphamvu kunati tiye ntibwezere mapeto ake ni nkhondo imene mukufuna kuti muyibweretse mdziko muno. Tikayang'ana nkhondo kuti nkhondo imachokera pati. Anzathu aku Rwanda kuti kukhale Rwanda genocide chidachitika ndi chani? Mupeza kunati nkhani itu inachoka pa ma social media, nkhani inachoka ma radio station, itangotuluka Rwandan genocide idachitika. Lero mukaona kutukwanizana kwa UDF ndi DPP. It's a genocide imene ikuoneka unati people they are creating. And tupanga create anga imene sitikuziwa kumene ikuchokera. Yete atsogoleri athu ngabwinobwino. Titokoze chifukwa cha mkumano wa amalitiri kunkhata. Zimene zizi timazikumbukira chaka ndi chaka, kukumbukira ma freedom fighters. Tikamane ati ma freedom fighter amayenera kufa ndithu. Ma freedom fighter amayenera aphedwe ndithu. Amene onde ni ma freedom fighters. Komano tikaliyang'ana dziko lathuli, timafuna tikhale ma freedom fighter amene angakhale chikwanje sitingalole kuti chitikape. Kumangidwa kumene ndife anthu amantha. Koma timati ndife ma freedom fighter. Yes, let us be the freedom fighters. Komano freedom fighter watu tikamaonjezera boza, freedom fighter watu tikamaonjezera kukangana ndi anzathu, freedom fighter watu tikamafuna kukangana ndi anzathu. Ndikumati umene ndi freedom fighter, umene usu freedom fighter. Mawa walero ndifuna ndikuwuzeni zimenezo. Tikamayankhula ma comrades tonse amene tikuzitchula lero kuti ndife ma comrades. Kati mayankhula deire, kati matani, ena atu ndi aziwisi, ena ndi maprofeti, akungotiuza zimene zikuyenera kuchitika kusogoloku, amayankhula deire. Ine ndimasankha nditolere information. Information ndikuwuzeni ndikamaitolera ndimaitolera kuti. Ndimaitolera mmadera mmene timayenda, ndimatolera zimene anthu mukuyankhula, ndimatolera zimene amafoni anthu kulandira, kunati ena akuzuzula izi, ena akulimbikitsa izi. Posachedwa apa ndimadana ndi mchitidwe wa ziwawa. Nditayankhula zosusana ndi ziwawa, anthu ambiri oneka kuti ma freedom fighters anazuzula ine kuti ndikulakwitsa za mchitidwe wa ziwawa. Koma kumapeto kwake chimene chabwera ndi chanise chaos in our nation. Chaos. Ndi zinthu zovuta kwambiri. Ndiye timafuna tinene kuti amalitiri amatchulidwa aja amene mwambo wake wachitika pa siku la birthday yanga aja. Amalitiri amene ajawo adafera ziko lino pofuna kutuombola kwa atsamunda amene nkhanza zawo zidankisa. Lero anthu amene anapita kumwambo wa amalitiri aja nkhanza zawo zikuposa za atsamunda. Ndiye tikunena kunati Right Honorable Tupere Muluzi, mukuziona izi zikuchitikazi, tazapangani chothekera chokoma to liberate Malawi as the vision of your father. Ndikatero iwe ndiye ndiwokondera. No, sindisiya, I cannot stop that.
ndipepesenso mwina kwa anthu amene mumaganizira kuti ma VN anga azituluka daily pakana mawu achite kuonongeka pepani. Ndimakhala ndi nthawi yonati ndituluse ma VN apite ku dziko. Ndikatulusa VN pakapita masiku sizikutanthauza kunati pamene popo ndi ndikuyang'ana chinthu china kapena ndikuyang'ana thandizo. No, ndili ndi nthawi yotulusa ma VN. Chifukwa ndikafuna kutulusa ma VN daily ndi akhala wotukwaniza nawa, chifukwa amene ndi a daily ndi otheka. Koma VN yopita ku dziko inati anthu aphunzirepo, anthu atengerepo phunziro, amve ulangizi. VN imene ikwena itenge masiku kuti iphikike. Nkhani ya HBiru. Nkhani ya HBiru okondedwa amayi ndi abambo ndi nkhani imene ikupangidwa promote ndi zipaniso zosusa. Izi zinde tisabisirane, tisabisale mu mbatata nsana ukuoneka. Nkhani ya HBiru ndikupatsani chisanzo nziko muno. Ikungopangisa kuna kuti wina wake akondedwe monga mmene inali 2014. 2014 chimene chidapangisa Professor Arthur Peter Mutharika kunati atenge moralo awine angakhale nafe timanena kuti ayi profesa sana wine anangoberanso mavoti kumbera Joyce Banda bodza la mkunkhuniza limene tidawadzaza Amalawi. Koma tiziwe izi kaya ndi a Times tawapasa ndalama kunati alimbikise nkhani ya HBiru, kaya mukuti kuli ena atenga ndalama kuti azigula azimayi, ine zisizi kundikhuza ndingofuna ndilangize apa. Kaya mukuti mukupempha azipani zina kunati alimbikise nkhani ya HBiru. HBiru ni nkhani yabwino, ndikufuna mumvetsetse Amalawi. Nkhani ya HBiru zaka zimene munthu akuyenera kuyimira usogoleri ndi zaka zimene akuyenera kuti achoke pa mpando asakhalenso usogoleri ni nkhani yabwino kopsa. Koma tabwera nayo pa uchitsiru chifukwa tapanga target munthu, tachedwa nayo. Chifukwa chochedwa nayo sikuyenera kuti itichedwetse, tikuyenera tiyezeke kaye tipite ku chisankho, chifukwa amene mufuna mulimbane naye ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Mukuona kuti ndi chiopsezo chanu, kodi bwanji osamulola akaime? Ngati kuli kumugwesa mukamugwese kumeneko iye akavomereze kuti ndagwa. Tizapeza kuti zimene tikuyankhulazi ndi zoona, koma boma ndi boma, zipani ndi zipani kumapanga sponsor zigananga zimene zifuna kuononga dzikoli pa nkhani ya HBiru. Think kunati we are right, sitikukhonzayi. Biru yo ndi yabwino koma yabwera nthawi yolakwika. Biru iyi mukanayibweretsa 2014 ndikukhulupirira kunati pomafika 2019 ichi akadazwa kuti biru iyi idapasa. Nimafuna ndikuwuzeni izi, taona mabiru amene timalowesa chifukwa chozimva mphamvu, chifukwa chozimva ndalama popeza mugwisa ntchito misonkho yathu, ndiye timalowesa mabiru amene ndikupasa kukhala lamulo ndithu. Kumapeto kwake biru ija tikaonati ikutinyodola ife tomwe timafuna tiyibweze. Ndikupasaniso ni chisanzo. 50+1 ndi biru imene inabwera kufuna kuthana ndi Professor Arthur Peter Mutharika mu 2020. Amakhoti athu titaphwanya constitution yathu, maloya athu, a Minister of Justice titaphwanya zimene zicha. Lero tikayang'ana 50+1 Malawi Congress Party akufunanso aipange reverse kuti tibwerere ku first past the post imene amayona kuti imapinja idakanikisa kulowa mboma. Nchimozimozi zimene zikuchitikazi. Ndikupasani chisanzo china, mukabwerera mbuyo mupeza kuna kuti nziko muno Malawi Congress Party leader of opposition ali Lazaro Chakwera adasayinira biru ya access to information. Lero the very same access to information Malawi Congress Party yakagula makina kuna kuti anthu fe pakale communication breakdown azisuzumira kuti amphepo lero ayankhula chani, amayankhulana ni ndani, zimene ayankhulazo zili nkuthekera kotani tiwamange yetu okha. Mukuzimva kunati tikupeleweredwa boma tilo waliti anasayinira access to information. Tikuziona kaya zimenezi. Ndiye ndikubwereranso mbuyo ndikunena kuti mu 2014 tidapangisa profesa kukhala otchuka pena paliponse chifukwa chani timampanga nkhanza poziwa zona tife china chilichonse tili ndi mashinari, tili ndi makhoti, tili ndi china chilichonse titha kummanga. Ayi Professor Peter Mutharika ali ndi green card. Ngati chinthu chimodzi chimene tidafuna kunati timpange hinda, koma Professor Peter Mutharika anadusabe. Zimene zisizitipasa ife phunziro. Mana moti zitipase phunziro tonati tidakanikana naye ku green card uyu, tinakanikana naye ku treason case uyu, tinakanikana naye ku zonsezija kufikira pano.
lero tikubweranso ndi age bill. Anthu akubweretsa age bill ndalama za nkhani zimene akutengazi ni ndalama zimene zikadakwanisa kuthandiza dziko la Malawi kupanga subsidize katundu wina anthu ndikumayenda kupita chisogolo. Nimati ndipemphe inu bambo atupere Austin Muluzi, ndipemphe inu Dr. Daliso Kabambi, ndipemphe inu bambo Enoch Kanzinge ni Chihana, ndipemphe inu Professor Arthur Peter Mutharika. Na kuti ngati kuli focus yaikulu imene Amalawi akuyang'ana ndi zitukukoto mutuze ma lasting solution kuna kuti njala imene iyakonzedwa ziko muno kuyikonza mwadala ndikumana ngati andale azigawo chakudya chokwanira onse malo mwake kumagaira MCP muthana nayo bwanji not age bill. That's nonsense. Zimenezo nzopanda pake. Mavuto amene tili nawo ziko muno ndionena kuti kutukuka kwa tonse kuja zona kuti we prosper together zija kulibeko. How are we going to prosper together inu mukalimbana ndi age bill zaka za munthu? Takhala tikukambapo ife mukungobweretsa shine kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa chake professor akatuluka kukutuka likukubwera anthu ochuluka kwambiri zikupwetekanibe. Chifukwa chake mukutuluka kumatenga ndalama zosiyana ndikumapasa mkunkha panyo akuba kumana ngati akuthandizana. Amalawi anapanga chisankho olotita amayankhula zonyasisa ngati afuna professor akavotera professor. Olotita amayankhula zonyasisa kuti atupere ni mwana atupere iyayi atupere maudu koma ngati ine ndapanga chisankho ndo ndikavotera atupere Muluzi voti yanga palibe anga isinthe ipita kwa atupere Muluzi. Ngati anthu asankha kunati tikufuna chikangawa chomwechi avoti ipita kuchikangawa chomwecho. Why Amalawi adapanga kale chiganizo zimenezo tizidzidziwa zimenezo zizikhazikika m'mitu mwathu. Ndende mafuna ndikuuze noti ndi ambiri a opposition amene akuona kuti professor ndi chipinjo chawo chowalepheresa kulowa mboma. Koma mudziwe izi kunena kuti ena anu professor si chipinjo chanu komano ena anu mungofuna kuonekerapo timuthane naye monga mmene munathana naye mu 2020 mucha. Lero tikupanga regret, lero tikulira chifukwa cha ziganizo zangati zimene zizi. Ndikakuza ni choncho aya wamwanjawu yanti zanu zimenezo koma ine ndikukuuzani pano tizayankhula chilungamo ndipo chilungamo chizatimasula. Maganizo athu awawo mafuna kuthana tokha Amalawi tokha ndi amene tidamphesa John Chilembwe masomphenya John Chilembwe asadati kuti apereke tanthauzo kukalanda futi osaziwa kuomba anthu akuphunzira kuguba futi sakuiziwa akukalanda futi ndikumathawa ndi futi. Zimene tikupanga ife Amalawi, zimene tikupanga ife Amalawi. Njeka ya Times mufuna mulimbane ndi bill ife pano chimene tikuyang'ana chonena kuti kodi sona ija imanena zoona zinthu zachitika period. Ndi ndani amene abwere kuzapitiza zitukuko zimenezo? Ndiye tikupempha atupere Muluzi, tikupempha professor, tikupempha Enoch Chihana, Dr. Daliso Kabambe, tapangani umodzi posayang'ana mkunkha panyofe kusiku kunati tikutukwanizana motani. Iniye chiganizo chimene muti mupange kumeneko ife tizavotatu mwamphamvu chifukwa chimene mfuna tithane nacho ndi uyuyu achoke. Lero akuononga mbiri ndalama za Amalawi amene iye achoke. Munthu akalephera amalimbana ndi kufotokozera chinthu. Ana madingoto atiuza ayankho seunda atiuza mafunso awo ngati mmamvetsera bwinobwino. Mwachitika masona ziko la Malawi lino ndi sona itiye imene namba kufotokozera parliament ndikupita ku State House ndikuchoka ku State House ndikupita kusanjika Palace kuchoka amenepo ali kunzuzu mwina so timvaso ali kumangochiso kukatanthauzira sona yokhayoka ichi zidamba zachitikapo. Mukazaona munthu akukamba kutenga nthawi yayitali kumakamba zimene wachita ziwani kuti palibe chimene wachita chifukwa chimene wachitacho anthu timachiona tokhani maso. And that is why pakana lero timathokozabe mzimu wa bingu wa Mutharika kunati anapanga zinthu zolozeka ndi maso. Zimenezo ndi zimene tikufuna, zimenezozo zimene tikufuna mziko muno. Mose ali mnyamata Mulungu sadamukonzesere kukhala mtsogoleri. Zidatengera Mose atakula Mose akuziva kuti ndi wachibwibwi ndikumutengera mnyamata kunati akagwire naye ntchito kwa Igupto yopulumutsa ana a Israeli. Ndiye tikamakamba pano za quality ya anthu amene tikunyasidwa nawo. Tikunyasidwa ndi anthu amene azozedwa ndi Mulungu, anthu amene asungidwa moyo ndi Mulungu. Cholinga chonati aone kunati kodi mu unyinji muli zotani.
mukhale ndi mmawa opambana pamene mukulingalira za audioyi, komanso pamene ena mukutukwana kuti sinena kuyankhuleni bwino. Tukwanani ndithu, ndiye usogoleri umenewo, ndi activism imene tikuiziwa ife imeneyo, koma wanzeru amve chimene Mzimu anena. May God bless you and have a wonderful morning. Thank you.